Mymryd dros 900 mlynedd yn ôl, daeth marchog Normanaidd, Gerald de Windsor, a'i wraig y Dywysoges Nest i Gerw i fyw. Merch brenin ola'r deheubath oedd Nest. Roedd hi'n brydferth iawn, a mae pobl yn dweud gaeth hi 11 o blant yn ystod ei bywyd hi. Cyn iddi hi briodi â Gerald, gaeth Nest affair gyda brenin Lloegr, Harry cyntaf, a gaeth hi ei fab e. Ar ôl priodi â Gerald, gaeth hi 5 o blant arall. Dechreuodd Gerald a Nest adeiladu tŵr syml yng Nghaerhyw. Roedd 2 stafell lan lofft ac 1 lawr star i filwyr. Un Nadolig cynhaliodd Gerald a Nest wledd enfawr yn Nghaerhyw. Un o'r gwesteion oedd Owen ap Cadwgan, cefnder pell o Nest, ond do'n nhw ddim wedi cwrdd o'r blaen. Y funud welodd Owen Nest, cwmpodd e mewn cariad â hi. Penderfynodd e herwgipio hi. Ychydig o ddyddiau nes ymlaen, cyrhaeddodd e y castell gyda mintau o ddynion arfog. Sylweddolodd Gerald byddai rhaid iddo fe ddianc gyda ei fywyd. Yr unig ffordd i ddianc oedd llithro lawr y garderobe, y tŷ bach, o'r lawr cyntaf i'r ddeiar, ac wedyn redodd ei bant yn drewi yn ofnadw. Aeth Owen y Nest i ogledd Sir Benfro, ac wedyn i Iwerddon. Arhoswn nhw yna am ddigon o amser i Nest gael 2 fab arall. Yn y pen draw, daethon nhw nôl i Gymru, a naeth Gerald ddal Owen a'i ladd e. Daeth Gerald a Nest nôl i Gastell Caerhyw, ond o fewn blwyddyn, buodd farw Gerald. Yn y dyddiau na, roedd rhaid i fenyw gael gŵr. Felly priododd Nest unwaith eto. Priododd hi a dyn o Aberteifi, Mr Stevens, a geithon nhw o leia 2 fab arall. Dyn ni ddim yn gwybod pryd bu farwd Nest, ond ers hynny mae pobl wedi gweld Ladi Wen yn cerdded drwy Gastell Caerhyw. Mae'n debyg bod ysbryd Nest yn dal i fod gyda ni.